Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, di Minggu pasampulunosiahon dung Trinitatis sadari on, di parsaoran Minggunta, tangihononta ma hata ni Debata na gabe barita na uli di hita. Jala barita na uli i dienet sian surat ni Apostel Paulus na paduahon tu si Timoteus, di bindu 4, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 5. Hujahahon ma di hita, tatangihon ma. Di jolo ni Debata dohot Kristus Jesus na ro manguhumi angka na mangolu dohot na mate, huhatindangkon nang hapataronna nang harajaonna. Jamitahon hata i, hajongjongkon di tingki na une nang so une. Pinsang, paingot, apoi marhitehite nasa lambas ni roha dohot pamodaion. Ai na ro ma tingkina, ndang tartahan halak disi poda na tingkos i. Alai mangihuthon hisaphisap sandiri ma alapon nasida pangajari na pageokgeokkon pinggol nasida. Taiton nasida ma pinggol nasida sian hasintongan i, laho paelekkonsa tu angka turiturian. Alai anggo ho, sandok unang ma mabuk roham, taon ma na jat i, radoti na tama ulaon ni parbarita na uli, sahat ula tohonanmi. I do sahatna. Horas ma di hita angka amang inang. Sadari on di Minggu on dipatupa hurianta do di Distrik 8 DKI Jakarta parhusoran ni angka parjamita. Jala disuru ma hami marjamita di hurianta di HKBP Cibubur on di manogot on ate. Nangkin nunga tangkas dititikhon goarnami Pandita Abednego Sirait. Nuaeng marhobas di HKBP Cijantung. Jadi amang pandita resortta tu Cijantung, kebetulan hami sian Cijantung tu Cibubur on. Nunga marhasohotan hami, ya, tu boru Pasaribu, ya. Jala tolu ma dakdanak dipalumehon Tuhan i di hami, sada boru, dua baoa. Nga piga-piga hali nian ro tu hurianta on, alai anggo marjamita ra on dope di parmingguonta. Alani i sahali nari sahat ma tabenami tu hita na sahuria on, horas ma angka amang inang. Di Minggunta sadari on disurathon di almanakta i na gabe unok siparatehonta i ma tongtong rade mamaritahon hata ni Debata. Tongtong rade mamaritahon hata ni Debata. Amang inang, molo tauji pamanathon nuaeng di ngolu ni parhuriaon, di ngolu ni parugamoon, sungkun-sungkun tu hita, adong do di rohanta keresahan, kegelisahan, keresahan spiritual, manang tadok do di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu ni haporseaonta on, di ngolu ni parugamoonta dohot di ngolu ni parhuriaon, semua sedang baik-baik saja. Adong do keresahan di hita, manang adong do sesuatu na ro tu pingkiranta, tu pangkilalanta, sesuatu yang harus sedang kita pergumulkan di ngolu ni parhuriaon, di ngolu ni parugamoon, di ngolu ni spiritualitasta. Atau kita semua merasa semua tetap baik-baik saja. Anggo ahu mandokkon, sasintongna ingkon adong do di hita nuaeng keresahan haporseaon, keresahan iman, kegelisahan mamereng ngolu ni parugamoon ni hajolmaon. Hidup keberagamaan, hidup bertuhan, dan hidup spiritualitasnya. Molo tauji pamanganhon nunga mansai dao adong parhusoran di tonga-tonga ni ngolu ni parugamoon ni hajolmaon i, termasuk di ngolu ni parugamoon ni hakristenon. Sasintongna na masa i, ala memang luar biasa do perubahan na taadopi di tonga-tonga ni ngolunta on di portibi on. Adong do sahalak futuris mandokkon bahwa memang dunia ini dan manusia di dalamnya sedang mengalami sebuah perubahan yang sangat radikal. Ibana na margoar si James Kenton sian Amerika mandokkon di bagasan sada bukuna na manaringoti taringot tu perubahan radikal, bahwa dunia ini dan manusia yang ada di dalamnya sedang berada dalam sebuah perubahan yang sangat luar biasa cepatnya. Dan semua itu menghadirkan dampak-dampak di bagasan ngolu ni hajolmaon i. Tontu adong do dampak na mansai denggan, alai laos adong do mangihut angka dampak-dampak yang kurang baik, yang jika tidak dicermati dan diperhatikan dengan baik, bisa mengganggu termasuk hidup spiritualitas manusia itu. Alani marhite i didokkon ibana, jika manusia tidak memperhatikan itu, bisa terjadi sebuah perubahan yang justru mendatangkan keburukan bagi kehidupan manusia itu sendiri. Alani sian na hujaha i dohot hupaumbuk tu jamita di minggu sadari on, sesungguhnya kita harus selalu merasakan dunia ini sesungguhnya tidak berada dalam kondisi yang baik-baik saja. Tutu tahatindangkon do ate, boha do kecepatan ni perubahan na masa di ngolunta on nuaeng. Boha do kemajuan ni teknologi i, tahilala semakin hari semakin cepat. Dan di sada sisi memang sesuatu yang mendatangkan berbagai kebaikan-kebaikan di dalam kehidupan kita. Molo adong dison keluarga-keluarga muda di ngolu ni pardongansaripeonna, di ngolu ni parianakhonon, nunga tren nuaeng molo naeng hipas, aha do tahe? Udahlah, tentukanlah tanggalnya. Tanggal 7 Oktober lah lahir. Kenapa? Ulang tahun HKBP. Inna kan, marsuk ulang tahun HKBP kan? Boi do dibaen tanggal 7 sorang anakkonna i? Boi, tor aha do? Sesar ma. Hape anggo 30 taon na salpu sanga adong operasi melahirkan na naeng boha nama i. Ba, ingkon operasi do panginanta i laho hipas inna. Ba, so tung mate, tor inna do kan? Hape anggo nuaeng, itu sudah menjadi sesuatu yang biasa. Na jolo molo nga didokkon marjarum gantung, boha nama tahe? Jou ma pandita asa marlobi na badia, nga marjarum gantung di rumah sakit, Ompu si aha inna do kan? Sonari loja otik, laho do tu rumah sakit. Ya, istirahat dulu di sana 3 hari, 4 hari, supaya kembali menjadi segar. Itu perkembangan yang luar biasa di bagasan ngolunta on. Percepatan-percepatan perubahan seperti itu sedang terjadi. Tetapi keadaan itu juga membuat banyak orang mengalami kegusaran dalam kehidupannya. Toho do nuaeng na didokkon ni apostel Paulus on, masa nang di tonga-tonga ni ngolunta di ombas on, songon na didokkonna di ayat 3 dohot di ayat 4 nangkin. Ai na ro ma tingkina ndang tartahan halak disi poda na tingkos i. Alai mangihuthon hisap-hisap sandiri ma alapon nasida pangajari na pagiok-giokhon pinggol nasida. Songon na didokkonna di ayat 4 i, tahiton nasida ma pinggol nasida sian hasintongan i, laho paelekkonsa tu angka turi-turian. James Kenton mengatakan dalam perubahan yang radikal ini, maka manusia semakin terfokus kepada dirinya. Pusat kebenaran bagi dia adalah dirinya sendiri. Molo tingkos di rohana, tingkos ma i. Alai molo ndang tingkos di rohana, ndang tingkos i. Ini perubahan yang luar biasa sekarang. Alani mansai maol do nuaeng paingothon jolma. Karena dia sudah membuat dirinya menjadi pusat kebenaran. Hita ma jo angka amang inang tingki hita dakdanak, ise barani mangalo bapakna? Adong na barani mangalo bapakna? Molo dipaboa di jabu, dipukul guruku nangkin on ninna, ro do bapakna i, na oto do ho ninna kan? I do, na oto do au, tor ninta do kan? Anggo sonari do, sahali dokkon omakna, 17 alus ni anakna. Ya, kalau itu pun kita cermati bagaimana perubahan-perubahan itu sedang terjadi dalam kehidupan kita sekarang. Laos berdampak do i nang di tonga-tonga ni ngolu di parhuriaon. Nga maol nuaeng do sintua pe paingothon ruasna. Paingot ma, pinda tu Pentakosta, tor ninna do kan? Aha roa? Tor ninna do songon i. Ya, berdampak seperti itu. Semakin sulit terkadang kita mengingatkan. Di jabu pe sipata nga maol paingot, masipaingotan kan? Alai paingot amanta i do, inanta i, songon na so bagak do bajumi na marminggu nangkin i, minggu na ro nang pangke be na so marminggu pe taho au, tor ninna do songon i kan. Akhirna molo so bagak pe, ndang barani be amanta i mandokkon. Disungkun inanta i ma, bagak do bajungkon, bagak hian, bagak hian, daripada marbadai hami ninna rohana kan. Akan semakin lebih sulit. Tumangianna ma halak nuaeng tu pingkiranna. Tumangianna ma ibana tu dirina. Saonari dokkon James Kenton, manusia sekarang membuat dirinya menjadi pusat kebenaran itu sendiri, sehingga sulit untuk menerima yang lain. Jika itu benar menurut dia, maka itu menjadi benar bagi dia. Jika menurut dia itu tidak benar, maka dia menganggap itu menjadi sesuatu yang tidak benar. On do nuaeng na tong tahadopi. Sehingga gereja juga sering sekali menjadi gamang menghadapi itu. Aha do sipatupaon? Hape marsogot, boha ma 163 taon hurianta HKBP, dung dipaloas Debata jongjong di tonga-tonga ni portibi on, di tonga-tonga ni ngolu ni bangso Batak secara khusus. Aha do naeng jouonna tu hita songon huria ni Debata di tonga-tonga ni jaman na songon i? Alani do dipillit hata ni Debata on tu tonga-tonga ni ngolu ni halak Kristen, secara khusus ruas ni HKBP. Kalaupun dunia ini sedang mengalami hal yang seperti itu, dan termasuk warga jemaatnya berada di tengah-tengah kondisi yang seperti itu, dipaingothon hata ni Debata hita asa marsihohot di bagasan hasintongan na sian Debata. Alani do didokkon radot, tongtong, rade mamaritahon hata ni Debata. Didokkon apostel Paulus tu Timoteus, baik atau tidak baik waktunya, jika itu memang perkataan firman Tuhan, maka engkau harus memperkatakan itu. Suka atau tidak suka, baik atau tidak baik waktunya. Maka jika Tuhan mengatakan harus itu dikatakan, kita harus menyampaikannya. Dan pekerjaan itu bukan pilihan, tapi pekerjaan yang seperti itu adalah perintah Allah yang harus kita lakukan. Ai didokkon Tuhan Jesus Kristus do tu angka siseanna i di na laho manaek ibana tu banua ginjang. Di Matius 28 i, beritakanlah Injil. Itu perintah. Maka kehidupan orang percaya, kehidupan gereja bukan pilihannya untuk memberitakan, tapi itu menjadi kewajibannya memberitakannya. Alani dokkon apostel Paulus di 1 Korint 9 ayat 16 i, itu menjadi sesuatu kewajiban bagiku. Marjea ma au molo ndang ulaon. Celakalah aku jika aku tidak melakukan itu. Maka celakalah juga gereja Tuhan yang diizinkan Tuhan berdiri di tengah-tengah dunia ini jika dia tidak melakukan itu. Sahat ula tohonanmi, ninna apostel Paulus tu si Timoteus. Alai boha do hita laho patupahon i? Prinsipnya kita harus mengerjakan pemberitaan Injil itu. Tapi tentu bagaimana caranya kita harus melakukan itu. Molo tajaha nangkin di turpukta i, tangkas do didokkon disi, paingothon nasida marhite-hite ulaon na tama. Molo di Galatia 6 ayat 1 didokkon, molo adong tarsomong donganmu mardosa, di bagasan halambohon ma ho paingothonsa, menegurnya, memberitahukannya, supaya dia mau menerimanya dan mau melakukannya. Amang inang, diingot hamu do di bulan-bulan na salpu adong na viral di tonga-tonga ni bangsonta on? Aha do tahe na diingot hamu na viral tahe? Viral hian do i sasintongna. Adong do na marningot? Taringot tu naposo ni Debata. Ise do diingot hamu tahe? Pandita di Bekasi do diingot hamu? Anggo tusi ingot hian do hamu. Hape na naeng hudokkon sonai. Na naeng hudokkon Paus Fransiskus yang datang ke bangsa ini. Ai tingki si jatu husungkun do songon i, tor tu na sada i do diingot. Anggo tusi memang tor lohot-lohot do pikiranta i. Tapi apa yang dikatakan Paus Fransiskus? Bagaimana kita memang dapat menciptakan kedamaian di tengah-tengah keberbagaian, di tengah-tengah kehidupan kita ini? Caranya yang terpenting adalah bagaimana kelemahlembutan umat percaya itu harus terlihat dalam kehidupannya. Ai jotjot do tabege pandohan songon on. Taringot tu hita halak Kristen Batak on. Sudah Kristen, Batak lagi ninna kan. Hea do tabege tahe songon i? Aha do kesanna boi taingot molo didokkon songon i tu hita? Nga Kristen Batak muse ninna. Manang dung nga Batak Kristen muse ninna kan. Ada kesan seolah-olah kita ini sudah Bataknya menyeramkan, Kristennya pun tidak dapat beradaptasi dengan baik. Sehingga kehadiran orang Batak dan kehadiran gereja sering sekali dianggap menjadi sesuatu yang mendatangkan pergumulan dan persoalan di tengah-tengah kehidupan. Hape molo nga leleng halak mardongan tu halak Batak, ingkon sude mandokkon memang burju do halak. Semua orang yang sudah lama bersahabat dengan orang Batak, terutama dia sudah menjadi orang Kristen, pasti dia akan mengatakan orang Batak dan Kristen itu sungguh sangat baik dan mengasihi. Alani i bagasan unok na ingkon mamaritahon barita na uli hita, rade mamarita barita na uli i, memang supaya jangan ada kesan orang sulit untuk menerimanya. Ada hal-hal yang kita harus cermati. Adong do jotjot tabege tong pandohan songon on. Ai so na hatana i na gabe persoalan di ahu, manang na nidokna i, carana i do na so. Sering sekali persoalan cara, metode menjadi persoalan bagi kita. Alani i molo didokkon apostel Paulus tu si Timotius, asa dihangoluhon ulaon parbaritanaulion i, rade mamincang, paingothon, mangopoi, itu harus terus kita lakukan dan kerjakan. Alai didokkon disi, marhite-hite nasa lambas ni roha dohot pamodaion. Dengan kelemahlembutan, dengan keramahan, dengan cara yang baik. Alai mamaritahon, paingothon, itu harus terus dikerjakan. Salinari angka amang inang, hurianta HKBP naung jongjong di tonga-tonga ni portibi on 163 taon, maka kita harus tetap berdiri kokoh dengan apa yang sudah kita yakini menjadi kebenaran sebagai gereja Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Adong do na tahangoluhon, na nihangoluhon ni HKBP, dalanna manghangoluhon hata ni Debata. Adong do aturanna, adong do konfesina, adong do ruhut parmahanionna. Tabereng ma jo di Jakartanta on, mardalan dope tahe RPP di Cibubur on pasti te. Pasti do mardalan rupa mahani paminsangon kan. Alai hea dope tartingting tahe, ditingtingkon dope te. Ya. Alai molo manjangkon mulak, i dia nama tahe dijangkon? I jolo dope tahe, di Ranggata dope te. Berarti HKBP hian dope Cibubur on. Alai nunga godang gereja HKBP termasuk di Jakarta on, ndang apala diulahon be. Toe ma, di konsistori ma dijangkon, ditingtingkon ma di. Akhirnya bergeser, bergeser, dan bergeser hanya karena tidak sanggup lagi untuk menegakkan apa yang harus dihidupi dan dilakukan oleh gereja itu. Hape tahangoluhon do i, tahaporseai do i, gabe sihangoluhononton ni huria HKBP songon huria ni Debata na mangolu di bagasan hata ni Debata. Ai nga lam godang ruas on, nunga lam godang jolma on, ndang rade be manghangoluhon i. Alai songon hata ni Debata sadari on paingothon hita. Kalaupun itu tidak disukai lagi, tapi sebagai gereja yang hidup di dalam firman Tuhan, dia harus berdiri kokoh dengan apa yang sudah diyakininya menjadi kebenaran untuk menghidupi firman Tuhan itu. Jadi hita pe songon ruas ni huria, dipangido Debata di mingguta sadari on, asa marsihohot jala so muba-uba laho manghangoluhon hasintongan ni Debata, manghangoluhon hata ni Debata di bagasan sandok panggulmiton ni ngolunta. Tuhan menyukai orang yang patuh dan setia menghidupinya. Ndang apala na paboahon, alai minggu on dope ahu dipaloas Debata mulak sian wisata rohani tu Jerusalem. Ya. Nah, di hari Rabu i mulak, saya di Jerusalem itu pas hari Sabat. Hari Sabtu, bagi mereka hari Sabat. Saya kaget, amang inang, ketika naik lift. Ada orang duduk di dalam lift itu dan dia tidak mengerjakan apa-apa. Dia duduk diam saja di lift itu. Lalu saya masuk ke liftnya di hotel itu, saya pencet, tapi setiap lantai berhenti. Dung sahat ahu muse tu toru, husungkun ma tu guide nami on. Ai aha do i? Ini kan, Pak Pendeta, hari Sabat, ninna. Lalu, bagi orang Yahudi itu tidak boleh melakukan apa pun di hari Sabat. Termasuk jika naik lift, tidak boleh pencet tombol liftnya. Lalu bagaimana? Mereka patuh. Lift itu sudah diatur sistemnya. Dia diam saja di situ sampai berjalan ke lantai satu, lantai berikutnya, lantai berikutnya. Seperti itukah kepatuhan mereka? Ya. Tidak boleh melakukan apa pun. Walaupun kemudian Yesus merubah itu. Naeng dohononku, amang inang, ada nilai ketaatan yang masih mereka hidupi. Boha do hita on songon halak Kristen HKBP on, nilai kepatuhan, ketaatan kita untuk melakukan apa yang diperintahkan Tuhan. Ai torus do hita holan mangido Debata. Mangantusi ma Ho Tuhan. Ya. Mengertilah, pahamlah. Kalaupun saya seperti ini, pahamlah Tuhan. Tidak ada kesungguhan mau bersungguh-sungguh melakukan apa yang diperintahkan Tuhan itu. Ternyata ndang sadia dope donganta na di Indonesia on taringot tu kepatuhan di parugamoon sian halak Jahudi i. Nilai positifnya adalah ada keseriusan mereka bersungguh-sungguh taat melakukan apa yang diperintahkan Tuhan kepada mereka. Anggo hita kan jujur saja, toe ma pardenggan basa jala parasi roha do Tuhan i, mangantusi do i, torina do kan. Sehingga nilai-nilai keseriusan kita melakukan apa yang diperintahkan Tuhan itu semakin hari semakin berkurang. Anggo na jolo di bona pasogit, molo nga ari Minggu ndang boi manang marhua. Molo matolbak pe haumana, marsogot ma i. Itu melatih kita di dalam nilai-nilai ketaatan itu. Maka suka tidak suka, baik tidak baik waktunya, sesungguhnya dimintakan kepada kita punya kewajiban untuk melakukan apa yang diperintahkan Tuhan bagi kita, supaya dari situlah Tuhan akan melihat kita gabe ruas ni huria na so hasurahan, yang tidak bercacat, karena kita serius bersungguh-sungguh mau melakukan kewajiban kita sebagai umat Tuhan di tonga-tonga ni portibi, yang mungkin tidak sangat menyukai kita menghidupi kehendaknya itu. Alai tahangoluhon ma i asa gabe tarpasupasu hita songon angka anak ni Debata. Amen. Martangiang ma hita.